בעזר השם מסכת בבא מציעא, מיר שטייען דף צדיק א' עמוד ב', די צווייטע משנה. די משניות אין די פרק כידוע גיבן אונז די פרטי דינים פון די הלכה אז א פועל בשעת וואס ער ארבעט מעג ער עסן, א שור בשעת וואס ער ארבעט דארף מען אים לאזן עסן לא תחסום שור בדישו. מ'האט גערעדט עפעס א גרויסע אור אין תורה, עפעס א מהלך פון ווערן נאנט צו די רבונו של עולם, די די פסוקים דא, איז לערנען מיר די פרטי דינים. יא, סתם בפשטות, עס האט אסאך, ווי מ'האט גערעדט די פריערדיגע שיעור, עס איז דא אסאך עניינים אין דעם, אבער איינע פון די פשוט'ע זאכן איז וויפיל מ'דארף זיך מרחם זיין, קען נישט לאזן א מענטש ארבעטן און ער זאל נישט מעגן עסן, אבער על כל פנים, לאמיר זוכה זיין צו די ליכטיגקייט, זאגט די משנה, היה עוסק בתאנים לא יאכל בענבים, א מענטש וואס איז עוסק אין תאנים, יעצט גראדע אונז ווייסן שוין אז עס איז נישט יעדע סארט מלאכה, ס'דארף זיין אז ער איז תולש, ס'דארף זיין אזעלכע סארט מלאכות וואס זענען נכלל אין דעם כלל, אבער זאגט די משנה היה עוסק בתאנים לא יאכל בענבים, ווען ווען א מענטש איז עוסק אין תאנים זאל ער נישט עסן די אנדערע מין, די דין אז ער מעג עסן איז דווקא פון יענע מין, בענבים, אויב ער ארבעט מיט ענבים לא יאכל בתאנים, אבל מונע את עצמו עד שמגיע למקום יפות ואוכל, דאס הייסט, דאס מעג ער יא, ער קען צואווארטן און נישט עסן, נאכדעם עסן נאר וואס ער וויל, דאס הייסט די געשמאקסטע. דאס הייסט הגם אז די ערשטע חלק משנה זאגט דו מעגסט נאר עסן וואו דו ארבעטסט, ס'מיינט נישט אז איך מוז עסן די ערשטע חלק וואס איך ארבעט און שוין, נע, איך קען אויך נישט עסן דעמאלטס, ווען ס'קומט אן די גאר געשמאקע דעמאלטס הייב איך אן עסן, ווילאנג ס'איז תוך כדי די עבודה און ווילאנג ס'איז די זעלבע מין וואס א מענטש האלט מיטן ארבעטן מיט יענע מין. דאס איז די יסוד הדברים. יעצט די הלכה שטייט נישט בפירוש אין די גמרא מנא להו. אינטערעסאנטע זאך. היה עוסק בתאנים לא יאכל בענבים, בענבים לא יאכל בתאנים. ס'וואלט געפאסט אנהייבן די גמרא מנא הני מילי, וואס שטייט אין פסוק. נישטא אזא שטיקל אין גמרא, אבער אין ספרי שטייט יא, כי תבוא בכרם רעך ואכלת ענבים. פרעגט די ספרי, אויף וואס דארף שטיין ענבים, כי תבוא בכרם רעך ואכלת, וואס דען עסט מען? אז ס'איז א כרם עסט מען ענבים. וויינטרויב. תירוץ איז אז ס'קומט אונז צו זאגן ענבים ולא תאנים. יא. יעצט דא א הוספה, די רשב"א זאגט אז די משנה וויל אונז נישט לערנען אז א פועל טאר נישט, די עיקר נקודה פון די משנה איז נישט צו אונז זאגן אז ער טאר נישט עסן במין שאינו עובד בו כלל. פארוואס? ווייל דאס איז פשוט. ס'איז זיכער עס טרויבן, ס'איז זיכער אז איך קען נישט צוליב דעם גיין און נעמען עפעס וואס איך האב געוואלט. ס'איז אוודאי, ווייל די גאנצע פסוק איז דאך אז תוך כדי וואס איך ארבעט קען איך גיין עסן. איז צו נעמען פון א פון א מין וואס איך ארבעט בכלל נישט מיט יענע מין, דאס איז פשוט. אבער די משנה וויל אונז זאגן אז אפילו א פועל וואס מ'האט אים געדונגען אויכט ענבים און אויכט אויף תאנים, פשט איז איך גיי אויך מטבל זיין די תאנים אויך די ענבים, וויל די משנה זאגן עדיין ווען דו ארבעטסט מיט די תאנים איז די תאנים, ווען דו ארבעטסט מיט די ענבים איז ענבים. ס'דארף זיין תוך כדי, ס'קען נישט זיין אז דו עסט פון א מין ווייל דו האסט פריער געארבעט מיט דעם אדער ווייל דו גייסט שפעטער ארבעטן מיט דעם. אזוי זאגט דער רשב"א. יעצט דא א געשמאקע שטיקל, אז גלייך פאר דער משנה איז געווען א רב נחמן, דאס מיינט א שורה פאר די משנה. אמר רב נחמן, אמר רבה בר אבוה, פועלים עד שלא הילכו שתי וערב בגת אוכלין ענבים ואין שותין יין, משהילכו שתי וערב בגת אוכלין ענבים ושותין יין. רב נחמן האט געזאגט, ווען ס'רינט נאכנישט, ס'איז נאכנישט ניכר אז ס'רינט וויין, ווייל דו האסט נאכנישט גענוג צוקוועטשט, קענסטו נאכנישט טרינקען פון די וויין. אז ס'רינט שוין וויין, יעצט קענסטו עסן אויך פון די וויין, ענבים אויך פון די וויין. איז די גר"א אין שולחן ערוך וואו ס'שטייט די הלכה וואס מ'האבן יעצט געזאגט פון די רשב"א, ס'ווערט געפסקנט די הלכה אז וואס? אז אפילו איינער וואס ארבעט מיט תאנים וענבים מעג ער עסן פון די תאנים נאר אויב יעצט ארבעט ער מיט די תאנים, זאגט ער די מקור צו די הלכה איז די פריערדיגע גמרא פון רב נחמן שטייט דאס קלאר. ווייל ס'שטייט אז אפילו אין די זעלבע מין, אויב ס'איז דא אז ס'ווערט צו יין, קענסטו נאכנישט טרינקען פון די וויין נאר ווען ס'איז ממש ניכר אז ס'גיסט זיך וויין. על כל פנים דאס איז אלץ נכלל אין דער דין פון די משנה, אז מ'טאר נאר עסן פון די מין, און אפילו אויב דו ביסט א ארבעטער פון די אנדערע מינים אויך. זאגט די הייליגע משנה ווייטער וכולן לא אמרו אלא בשעת מלאכה, מצד דאורייתא איז נאר בשעת וואס מ'איז עוסק אין די מלאכה אליינס, אבל משום השב אבידה לבעלים אמרו, צוליב דעם וואס מ'האט נישט געוואלט אז די די ארבעטער זאל מתבטל זיין ממלאכתו, היות אז דו לאזט אים עסן נאר ווען ער ארבעט, איז אינמיטן ער ארבעט עסט ער, איז עפעס אביסל, מען דארף אביסל א בארדיטשובער רב צו ממתיק זיין די מצב, ס'קען אמאל אויסקוקן אז אינמיטן עסן ארבעט ער. ס'קען שטערן פאר די פאר די זאך, איז משום השב אבידה לבעלים, אמרו פועלים אוכלין בהליכתן מאומן לאומן. האט מען געזאגט מדרבנן אז ווען זיי האבן געענדיגט איין שורה און זיי גייען אנהייבן די צווייטע, איז עס נישט ממש די סעקונדע שעת מלאכה ווייל פארקערט זיי גייען יעצט, אבער עס איז בעסער פאר די באלעבאס אזוי, אזוי עסן זיי נישט אינמיטן זיי ארבעטן ארבעט זיך עס בעסער, איז דאס איז געווען אזוי ווי א תקנה מדרבנן אז מען זאל עסן דעמאלטס. זאגט ווייטער די משנה און די זעלבע זאך ובחזירתן מן הגס, בשעת וואס זיי זענען עוסק צו קוועטשן, בעסער עסט נישט בשעת מעשה, הגם מדאורייתא מעג מען זיי מעגן זיי נאר עסן דעמאלטס, האבן חכמים מתקן געווען אז ער מעג עסן אויך ווען ער גייט אהיים, דאס איז ווען ער גייט צוריק פונעם גס, כי נוח ווייל ס'איז בעסער פאר די באלעבאס, און די זעלבע זאך בחמור כשהיא פורקת, דער חמור מיינט די דין אז מען דארף לאזן א בעל חי. דאס איז די סאך משל ווי דא האט מען גערעדט וועגן א מענטש, יעצט זעט מען וועגן די בהמות, איז וואלט אויך געווען נאר בשעת וואס זי טראגט איר משא, בשעת וואס זי טראגט קען זי עסן, די גמרא רעדט די מציאות פון דעם ווי אזוי עסט זי בשעת ס'איז אויף די אויף די אקסל, די גמרא וועט רעדן, אבער על כל פנים ס'איז דומה צו די פריערדיגע צוויי זאכן אז זי מעג אויך עסן שפעטער כשהיא פורקת, הגם ס'איז נישט בדישו. נע, די שאלה איז ווען ער מעג חותם זיין, דאס איז די נושא. מיר זענען אין די גמרא. יא, די גמרא די פרטי דינים פון די הלכה. זאגט די הייליגע גמרא איבעיא להו, עושה בגפן זה מהו שיאכל בגפן אחר. דאס איז די זעלבע מין, ער האלט נאר ביי עסן גפנים, די שאלה איז, יעצט איז ער מטפל אין איין בוים, און ער וויל אפשניידן א אשכול וואס א געשמאקע גוטע אשכול פון א אנדערע בוים, און עסן יענע אשכול ווען איך ארבעט מיט די גפן. איז די גמרא מסביר די צוויי צדדים, ממין שאתה נותן לכלי של בעל הבית בעינן, איין צד איז אז מען דארף אז ס'זאל זיין די זעלבע מין וואס דו לייגסט צו די כלים פון באלעבאס, די לשון כלים פון באלעבאס איז דאך פון די פסוק, ווייל ס'שטייט אז מ'זאל עס אריינלייגן אין זיינע כלים, ואל כליך לא תתן, איז. איז על כל פנים, און עסן מעגסטו, איז אפשר זאגט מען אז ס'דארף זיין א זאך פון די זעלבע מין, און אויב אזוי והא איכא ווייל ס'איז די זעלבע מין, איך ארבעט מיט ענבים, וואס קען איך נישט עסן ענבים, אפילו ס'איז די אנדערע בוים, או דילמא, ממה שאתה נותן לכלי של בעל הבית בעינן, והא ליכא, ס'דארף זיין פון די זעלבע, און ס'איז נישט ווייל ס'איז א אנדערע בוים. איז די גמרא האט צוויי צדדים ווי מ'דארף אפטייטשן די לשון הפסוק. זאגט די הייליגע גמרא, ואם תמצא לומר העושה בגפן זה לא יאכל בגפן אחר, פרעגט די גמרא, אויב מ'וועט זאגן מ'טאר נישט בגפן אחר, שור במחובה היכי אכיל, ווי אזוי קען א שור עסן במחובה? זאגט רש"י אז ס'איז זיכער אז ער מעג עסן במחובה, רש"י זאגט דאי אינו אוכל שור במחובה, איז היכי אכיל, הרי מלאכת שור במחובה אי אפשר לו לאכול מגפן שהוא עושה בה, דאס הייסט אזוי, די דין פון לא תחסום שור בדישו האבן מיר געזען אין די פריערדיגע סוגיות איז געזאגט געווארן במחובר ובתלוש, דאס הייסט ס'איז דא ביי א מענטש און ס'איז דא ביי א בהמה, און מיר לערנען ארויס איינע פון די צווייטע אז מחובר איז ביי ביידע און תלוש איז ביי ביידע, אבער ס'איז ברור אז א שור בשעת וואס ס'איז מחובר מעג נישט עסן. פארקערט, מען מעג אים נישט חוסם זיין, ולכן דארף מען אים לאזן עסן. פרעגט די גמרא, ווי גייט עס נארמאל אז א שור ארבעט מיט די תבואה איז די מויל איז צו די קומענדיגע תבואה? אויב אזוי איז אלעמאל עסט זי פון די אנדערע בוים פון די אנדערע תבואה. איז רש"י'ס דוגמא צו דער מציאות, ס'איז זייער קלאר, ס'איז נישט שווער וואס די גמרא האט געפרעגט, די גמרא האט געפרעגט, שור אויב ס'ארבעט מיט מחובר'דיגע תבואה, איז די מחובר'דיגע תבואה איז קען זי נישט דערגרייכן, איז אלעמאל די מויל איז ביי די קומענדיגע תבואה, און מ'זעט אז דאס איז די היתר פון די תורה. נאר אינטערעסאנט איז אז רש"י האט געגעבן א דוגמא צו א שור וואס עס שלעפט תבואה. און תוס' פרעגט אויף דעם אז ער כאפט נישט אויב ס'איז תוס' רש"י זאגט אזוי ס'ליגט אין די וואגן די תבואה איז די תבואה מיט וואס זי ארבעט ליגט דאך אין די וואגן דארט איז מיט וואס עסט זי די קומענדיגע תבואה איז איז דאס האט די גמרא געמיינט צו זאגן אז שור במחובר איז אלעמאל א אנדערע תבואה נאר תוס' מאטערט זיך מיט דעם אז דאס איז דאך תלוש די מציאות איז דאס סתם תוס' האלט אויך אז די חשבון פון רש"י איז א ריכטיגע. אז אלעמאל ווען זי ארבעט קומט דאך אויס אז די מויל איז ביי די קומענדיגע, דאס פארשטייט תוספות. אבער דאס וואס רש"י האט צוגעלייגט איין שורה אז ס'איז תבואה וואס ליגט אין א וואגן און די בהמה שלעפט דאס, דאס כאפט נישט תוספות, ווייל דאס איז דאך א תלוש'דיגע זאך, די גמרא זאגט שור במחובר, פאר דעם זאגט תוספות אז הכא פירושו כשהוא דש במחובר היכי משכחת לה. דאס איז אמאל, נארמאל איז דש אויך בתלוש, נארמאל. מ'האט אפגעשניטן, איז געלייגט, און נאכדעם הייבט מען אן. אבער מען קען גיין און צוטרעטן תבואה ווען ס'איז נאך מחובר לקרקע און ס'וועט אויב ס'איז שוין גרייט און ס'וועט טון די פעולה פון מפריד זיין די קערנדל פון די פון די קליפות. יא. איז די תוס' פירט אויס אז פארוואס האט די גמרא געפרעגט נאר פון מחובר? ווייל פשט איז אזוי, אויב ס'איז תלוש איז דעמאלטס די גאנצע ערימה איז איינע. ווייל ווען ס'איז ווען ס'איז מחובר וואקסט ארויס איינע איינע פון דער ערד, ווען ס'איז תלוש זענען זיי נישט מחובר צו גארנישט, אז דו האסט א בינטל איז די גאנצע בינטל איינס, איז ווען ס'איז תלוש האט די גמרא פארשטאנען ווי ס'איז שייך די שור זאל עסן, ווייל א חלק איז אונטער אים, אבער וויבאלד אז די אנדערע חלק פון דעם איז איבער אים הייסן זיי די זעלבע און ער עסט פון די בינטל בשעת וואס ער צוטרעט די תבואה. איז פאר דעם האט די גמרא געזאגט אזוי, בתלוש כאפ איך זייער גוט ווי אזוי ער עסט פון די זעלבע, אבער ממע, נישט נאר ממין, אבער אויב דו ווילסט ארבעטן במחובר, און מיר האבן דאך געזאגט שור במחובר איז אויך מוז מען אים לאזן עסן, איז דאך מוכרח אז ס'דארף נישט זיין פון די זעלבע בוים, ס'קען זיין פון די סארט מין, אזוי פרעגט די גמרא. אמר רב שישי בריה דרב אידי, ענטפערט די גמרא אז מ'וועט קענען איינזעצן שור במחובר ווייסט וואס א סארט אופן? בשרכה, די טייטש פון שרכה מיינט א לאנגע צווייג. וואס דעמאלטס קען זיין אז בשעת וואס ער ארבעט מיט איין חלק, און די אנדערע חלק קומט אן צו איר מויל. זי טוט עפעס מיט מיט די צווייג, זי באארבעט עס, און ס'גייט און ס'דרייט זיך און ס'קומט ביז די מויל. יא, רש"י זאגט עס מיט אזא שפראך, אמר רב שישי בריה דרב אידי, לעולם בעינן ממין וממע. דאס הייסט די שאלה פון די גמרא איז געווען, דו דארפסט עסן נאר פון די זעלבע מין, אדער אויך פון די זעלבע בוים. וואס דאס האט די גמרא פריער אנגערופן ממה שאתה אוכל, פאר דעם זאגט די רש"י די תשובה פון די גמרא איז, מען דארף האבן אויך פון דעם זעלבע. יא, אבער דאס וואס די גמרא האט געזאגט אז ווי ס'איז שייך אזא מין מציאות, ס'איז שייך אז ס'איז געווען בשרכה. יא, זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, תא שמע, היה עושה. אה, די רש"י, לעולם תרוייהו בעינן ממין וממע גייט אויף די קומענדיגע גמרא. ווייל רב שישי בריה דרב אידי זאגט צוויי מאל א תשובה. דא שטייט אויך אמר רב שישי בריה דרב אידי. אבער די די רש"י פון אמר רב שישי בריה דרב אידי לעולם בעינן ממין וממע גייט אויף די קומענדיגע שטיקל גמרא. פאר דעם איז דא אריכות נאך די תשובה. על כל פנים, די גמרא פרעגט נאך א נאך א שאלה. היה עושה די צווייטע פון די ביידע תשובות. היה עושה בתאנים לא יאכל בענבים. אזוי האט מען געלערנט אין די משנה. פרעגט די גמרא, הא תאנים ותאנים דומיא תאנים וענבים אוכל. אויב ס'איז געווען תאנים ותאנים דומיא דתאנים וענבים, דאס הייסט אז ס'איז געווען צוויי ביימער נאר ביידע זענען תאנים, איז משמע מ'מעג, ווייל די משנה איז מדגיש ממין, ס'איז קלאר, די משנה זאגט תאנים און נישט ענבים, דאס הייסט אויב אלץ איז תאנים איז משמע מעג מען יא עסן. ואי אמרת עושה בגפן זה אינו אוכל בגפן אחר, פרעגט די גמרא היכא משכחת לה, ווען איז דא תאנים ותאנים וואס מ'מעג עסן אויך פון די אנדערע, מיר האבן דאך יעצט געזאגט אז ס'איז דא א צד אז מען מעג נאר עסן פון די בוים אליינס, און אין די משנה איז משמע ווילאנג ס'איז די זעלבע מין מעג מען אפילו פון די אנדערע בוים. אמר רב שישי בריה דרב אידי במודלת. איז אויף דעם איז די רש"י אז בעצם דארף מען אלעמאל פון די זעלבע בוים אליינס אויך. דאס וואס די משנה האט געדארפט זאגן תאנים וענבים, ווייל אמאל איז דא פון די זעלבע בוים א אנדערע מין. נארמאל דארף איך בכלל נישט זאגן אז מען טאר נישט עסן פון א אנדערע בוים וואס איז ענבים, ווייל איך טאר בכלל נישט עסן פון א אנדערע בוים אפילו ווען ס'וואלט געווען תאנים. אבער דו ווייסט ווען ס'איז נוגע אז מ'טאר נישט עסן ענבים ווייל ער איז ענבים? לאמיר זאגן ס'איז געווען איין בוים אריינגעפלאנצט אין די צווייטע, אה, נישט געפלאנצט, אבער פשט איז די צווייגן האבן זיך אויסגעמישט. אסאך מאל איז דא ווען ביימער זענען איינע לעבן די צווייטע, איז די אלע צווייגן גייען ארויף און זיי זיצן ממש אויף די בוים, איז ווען דו ארבעטסט מיט איין בוים ארבעטסטו מיט די אנדערע בוים אויך. בפרט ביי ענבים, ער זאגט אזוי גוט, ווייל די טבע און די תכונה פון וויינטרויבען איז אז ער איז מטפס, דאס הייסט ער לויפט, אזוי איז די מציאות. תאנים איז אויך נישט קיין לייכטע, דאס הייסט תאנים איז נישט, ער לויפט נישט אזוי ווי וויינטרויבן, האט נישט די תכונה ווייל ער האט שטארקע ענפים, נישט בדומה צו וויינטרויבן וואס האט ווייכע צווייגן, אבער ער איז ער איז זייער, ער איז דורס תאנים, ער פרעגט דיר נישט וואו צו גיין, ער באפלאנצט אין א תאנה בוים, דו ווייסט נישט וואס ענדיגט זיך דארט. ער ווערט גרעסער און ער ברעכט ווענט אזוי ווי גארנישט, די שרשים מיט די דאס, ער מאכט א חורבן, ס'איז א זייער שטארקע כח פון וואקסן, אבער על כל פנים לענינינו, טענה'ט די גמרא אזוי געשמאק, נארמאל דארף איך דיר בכלל נישט זאגן אז מען קען נישט עסן פון די אנדערע מין, ווייל נארמאל איז דאס נישט נוגע ווייל מען טאר אפילו נישט עסן פון א אנדערע בוים פון די זעלבע מין, אמאל קען זיין נוגע אז ס'איז פון א אנדערע מין במודלת, דאס הייסט איינער איז איבער די צווייטע, איך ארבעט מיט די בוים, און א חלק פון מיין ארבעט איז צו מפריד זיין די צווייגן פון די צווייג, וואלט איך געמיינט אויב אזוי קען איך זיכער עסן פון ביידע, ווייל ביידע זענען טאקע די בוים. אויף דעם דארף אונזער משנה צו זאגן אפילו ווען דו ארבעטסט מיט ביידע. נאכאמאל, ס'איז נישט, ער זאגט ריכטיג אז מ'דארף אין אידיש מדייק זיין די ווארט, ער ארבעט מיט ביידע. בעיקר ארבעט ער מיט איינע, ער איז עסוק בשניהם, אזוי איז רש"י, ער איז פארנומען. ער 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 איז מטפל אין די אנדערע בוים אויך, בתור מסדר זיין די בוים. איך האב א בוים איך וויל אים מאכן סדר. איז איינע פון די זאכן וואס איך דארף טון איז אוועק נעמען די אנדערע צווייג. און דאס איז די וועג. איז וואלט איך געמיינט אז אויב סוף כל סוף ארבעט איך מיט די אנדערע צווייגען אויך במידה מסוימת, ווייל איך בין זיי מפריד פון דא, מעג איך עסן פון יענע מינים אויך. און צווישן אונז גערעדט, ס'איז נישט קיין ס'איז נישט אזוי גרינג צו פארשטיין די מסקנא, ס'איז א גוטע סברא. טראכט אריין, איך האלט מיין האנט און איך רוק אוועק די צווייגן, פארוואס מעג איך נישט נעמען א תאנה דא? אט אזוי, אבער ער איז נישט עוסק בתלישה פון יענע. אט אזוי, דאס איז טאקע זייער שטארק, ווייל אונז האבן דאך געלערנט אז ס'דארף זיין אזא סארט מלאכה וואס איז וואס איז שוין אויפן וועג ארויסצוגיין, וואס איז שוין גמר מלאכה. יא, קוקט רשי זאגט עס זייער געשמאק, אף על גב דהוי עסוק בשניהם, שהרי צריך להגביה ולהפריד הענפים של זה מזה כשהוא חותך. נאך אלץ טאר מען נישט עסן פון דעם, פארוואס? ווייל ס'איז דארט, דעמאלטס איז דא ממע, אבער ס'איז נישט דא ממין. אבער תאנים ותאנים דומיא דהני, דעמאלטס וואלט איך טאקע געמעגט עסן פון ביידע, ווייל ממין שאתה נותן. אה, זעסטע? אין רשי איז משמע אז דער ווארט איז נישט ווייל ער מאכט נישט תלישה פון יענעם, ווייל תאנים ותאנים, און איינער איז אריינגעמישט אין די צווייטע וואלט איך יא געמעגט עסן ווייל איך בין עסוק בשניהם. קומט אויס רשי שטעלט אוועק אז די מסקנא פון די גמרא איז זייער קלאר, איך דארף האבן צוויי קריטריונים און ביידע דארפן קלאפן, ס'איז נישט קיין מסקנא ווייל מ'האלט נאך אינמיטן א שאלה, אבער על כל פנים אויף א תשובה איז דאס גוט. איך דארף האבן פון די זעלבע מין און איך דארף זיין עסוק בשניהם. אויב איך האב איינע אן די צווייטע, כלומר, ס'איז די זעלבע מין אבער איך בין נישט עסוק אין די אנדערע בוים קען איך נישט עסן. אויב ס'איז איך בין עסוק מיט ביידע אבער ס'איז נישט די זעלבע מין קען איך אויך נישט עסן. אויב ס'איז תאנים ותאנים און איך בין עסוק צו מפריד זיין איינע פון די צווייטע, ווייל ס'איז ממין און ממע מעג איך עסן, אזוי די מסקנא פון רשי. אבער על כל פנים, די גמרא מיינט נישט מיט דעם צו זאגן אז ס'איז זיכער אזוי, אבער מיר האבן נישט קיין ראיה אנדערש. איז מיר האבן דערווייל א שאלה תא שמע, מיר גייען יעצט צו די קומענדיגע שטיקל משנה, אבל מונע את עצמו עד שמגיע למקום היפות ואוכל. א מענטש האט רשות נישט צו עסן ביז ער איז אנגעקומען צו די פלאץ וואס איז די געשמאקסטע סארט פירות און דעמאלטס עסט ער. ואי אמרת עוסק בגפן זה אוכל בגפן אחר, ניזיל וניתיב וניכול, וואס איז די פראבלעם? נעם א תיק, נעם אביסעלע פון די געשמאקע, נעם עס מיט מיט דיר, און וואו דו ארבעטסט זאלסטו נעמען פון די גאר געשמאקע. די לשון המשנה איז געווען, דו מעגסט זיך אויסהונגערן און שפעטער ווען דו קומסט צו די יפות זאלסטו נעמען פון די געשמאקסטע. די משנה רעדט אז ביידע איז די זעלבע מין, בפשטות. איז פארוואס דארף ער זיך אזוי אויסהונגערן ביז ער קומט אן דארטן? ער קען דאך עס מיטנעמען, אלא מאי, מען טאר נישט עסן ביז מען קומט אן דארטן. זאגט די גמרא, התם ס'איז נישט ווייטער נישט קיין ראיה אז מען טאר נישט עסן, ווייל התם משום ביטול מלאכה, דאס הייסט דעמאלט ער האט נישט די יכולת דאס צו טון, ווייל ער דארף דאך ארבעטן. איז אויב אזוי ער קען נישט גיין דארטן און צוריק גיין דארטן, איז אויב אזוי דארף איך דאס האב איך נישט געהאט קיין שאלה, איז לא קא מיבעיא לן כי קא מיבעיא לן היכא דאיכא אשתו ובניו מאי, דאס מיינט אז די גאנצע שאלה וואס מיר פרעגן צו אוכל ממין זה אוכל ממין זה אבל במקום אחר, די גאנצע שאלה איז נאר געווען נוגע ווען איך דארף גארנישט טון, ס'קומט מיר ממש אריין אין מויל, דער מענטש איז אויף די מדריגה דארף נישט מאכן קיין השתדלות. יא, אשתו ובניו זענען געווען דארט, און זיי ברענגען עס אים פון דארט, און ער דארף נישט פארברענען אויף דעם קיין איין סעקונדע. יעצט האב איך א שאלה אין הלכות אכילת הפועל. אבער לו יצוייר האט נישט אשתו ובניו, איז דעמאלטס בכל אופן טעכניש מוז ער ווארטן ביז ער קומט אן דארטן, ווייל ער טאר נישט מבטל זיין ממלאכתו צו גיין נעמען געשמאקע פירות. האב איך ווייטער נישט קיין ראיה אויב ער האט נישט קיין אשתו ובניו, האב איך ווייטער נישט קיין ראיה אויב ס'איז יא דא אשתו ובניו צו ער מעג אדער נישט. ווען ס'איז נישטא אשתו ובניו האב איך נישט קיין ספק. ווייל כ'האב א אנדערע זאך, הלכות הלכות נאמנות, אזוי ווי דער רמב"ם ברענגט צום סוף הלכות שכירות פועלים דארטן, אז יעקב הצדיק איז געווארן רייך ווייל ער איז געווען אזוי ערליך און אזוי ערנסט צו נישט פארפעלן א מינוט פון זיין ארבעט ביי לבן, אלס יענע ענין, פאר דעם איז ער געווארן רייך, דער רמב"ם זאגט, דאס איז די סיבה וואס ער איז רייך געווארן, ווייל ער איז געווען אזא נאמן, יעקב הצדיק רופט ער אן, אבער על כל פנים, ווען א מענטש איז אויסגעהאלטן מצד יענעם ענין קען מען נאך אלץ קלערן א שאלה צו ער מעג עס עסן. תא שמע, וכולם לא אמרו אלא בשעת מלאכה, דאס הייסט מיר גייען דורך די משנה שורה נאך שורה. די קומענדיגע שטיקל משנה איז געשטאנען אז מדאורייתא מעג מען נאר עסן אינמיטן די מלאכה, אלא מפני השב אבל מפני השב אבידה לבעלים, אמרו פועלים אוכלים בהליכתן מאומן לאומן ובחזרתן מן הגת. מ'האט געלאזט עסן אפילו דו האלסט נישט אינמיטן ארבעטן, וויבאלד עס איז בעסער פארן באלעבאס אז דו עסט נישט אינמיטן די ארבעט. זאגט די גמרא, סברוה, די חכמים האבן געוואלט ברענגען א ראיה פון דא האבן געהאלטן אז מהלך ווען איינער גייט פון איין שורה צו די צווייטע לאו כעושה מעשה דמי, ער איז נישט דעמאלטס עוסק במלאכת בעל הבית, ער איז נישט קיין עוסק, והיינו טעמא דמדאורייתא לא אכיל. און דאס איז די סיבה פארוואס ער קען נישט עסן מדאורייתא, ווייל דעמאלטס ביסטו נישט קיין עושה מעשה, משום דלאו כעושה מעשה דמי, און פאר דעם האט מען געדארפט די רבנן זאלן קומען און זאגן אז מען מעג עסן דעמאלטס ווען דו גייסט פון איין שורה צו די צווייטע, דאס איז די פשטות פון די משנה, ווייל איינער לערנט די משנה אן לערנען א גמרא, לערנט ער אזוי די משנה, ווייל וואס זאגט די משנה? אז מדאורייתא וואלט איך נישט געמעגט עסן דעמאלטס, אבער תיקנו חכמים מ'זאל יא מעגן עסן דעמאלטס, נו וואס מיינט דאס? דער דער מציאות מיינט אז מיט אז מהלך לאו כעושה מעשה דמי, זאגט די גמרא. נאכאמאל, והיינו טעמא דמדאורייתא לא אכיל, ווייל ס'איז לאו כעושה מעשה, משום דלאו כעושה מעשה דמי, הא עושה מעשה. אבער לאמיר זאגן, לאמיר זאגן דער מענטש פונקט האט יא עוסק געווען אין עפעס שלעפן צווישן איין שורה מיט די צווייטע, ער איז נישט סתם געגאנגען, לאמיר זאגן ער האט יא עפעס געטון, דעמאלטס אוכל מדאורייתא, אלמא עושה בגפן זה, אוכל בגפן אחר. די גמרא, די גמרא ברענגט א נייע ציור. און לאמיר זאגן ער וועט שלעפן גפנים יעצט, דאס וואלט עס איבערגעקערט העושה מעשה, און דאס וואלט עס איבערגעקערט אז מדאורייתא מעג מען עסן. מיינט די גמרא צו פרעגן, אבער אויב איינער שלעפט אויף זיין אקסל, עסט ער דאך נישט פון יענער, ער עסט פון אנדערע. ס'איז. זעט מען פון דא אז מ'מעג עסן פון אנדערע, די נושא איז נאר ווען מען מעג עסן, אבער וואס מען מעג עסן איז משמע די משנה מעג עסן אנדערע אויך, זאגן מיר לא לעולם אימא לך עוסק בגפן זה אינו אוכל בגפן אחר, ומהלך מ'גייען אריבער צדיק ב' עמוד א' מהלך כעושה מעשה דמי, פה בשעת וואס ער גייט, ער איז כעושה מלאכה. יא. און און דאך ווען נישט השבת אבידה וואלט ער נישט געקענט עסן, פארוואס? אה? אה, מ'איז אריבער צו די איכא דאמרי אינמיטן. אט אזוי. זעהסט אזוי. לעולם אימא לך, פארפעלט א שטיקל. מ'איז אריבער צו די צווייטע, מיר שטייען דא פינף שורות פון אונטן. פשטות די משנה איז אט אזוי. אונז האבן געלערנט די צווייטע איכא דאמרי. אונז האבן געלערנט די צווייטע איכא דאמרי. יעצט לאמיר גיין צו די ערשטע איכא דאמרי. די ערשטע איכא דאמרי לערנט אז סברוה מהלך כעושה מעשה דמי. דאס הייסט אז די מ'לערנט די משנה, די גמרא'ס, די גמרא די חכמים האבן אנהויב געלערנט די משנה נישט ווי אונז האבן געלערנט, נאר פונקט פארקערט. אז בעצם ווען א מענטש גייט, די עצם גיין הייסט כעושה מעשה. איי אויב אזוי וואס דארף מען אנקומען צו א דרבנן? מען קען דאך ממילא עסן, וואס איז די פראבלעם? איז רש"י זאגט גלייך, ויש לו לאכול, ואפילו הכי, אי לאו דתיקון ליה רבנן דניחא ליה בבית מדאורייתא לא אכיל, מאשר הליכתו צורך גפן שהולך אצלה הוא, ואכילתו מענבים שקוצץ מזו שיצא ממנו, אלמא עושה בזה אינו אוכל בזה. דאס מיינט אז מ'האט אפגעלערנט די משנה אזוי, בעצם די פעולה וואס דו טוסט יעצט איז א זאך וואס גיט דיר א היתר צו עסן, איז פארוואס זאגט די משנה אז מ'דארף האבן השבת אבידה? מ'דארף זאגן השבת אבידה. תירוץ איז, ווייל דו האסט טאקע נאר די פראבלעם אז ס'איז א אנדערע גפן. איז א ראיה קלאר פון די משנה אז אז ס'איז נישט די זעלבע גפן, דאס איז א גרויסער פראבלעם, און מ'דארף מאכן א דרבנן אויף דעם. ענטפערט די גמרא, לא, לעולם אימא לך עושה בגפן זה, אוכל בגפן אחר. ומהלך לאו כעושה מעשה דמי, און צוליב דעם האט מען דארף אנקומען צו די רבנן, און פארטיג. איכא דאמרי, סברוה מהלך לאו כעושה מעשה, האט אנגעהויבן מיט די סברה אז לאו כעושה מעשה דמי. והיינו טעמא מדאורייתא לא אכיל, זייער געשמאק. פארוואס? ווייל ער טוט דאך נישט קיין שום מלאכה יעצט, משום דלאו כעושה מעשה דמי. איז משמע פון דא, הא עושה מעשה, לאמיר זען וואלט יעצט געטראגן, נושא בכתף, איך ווייס, דעמאלס אוכל מדאורייתא, אלמא עושה בגפן זה אוכל בגפן אחר, לא לעולם אימא לך עושה בגפן זה אינו אוכל בגפן אחר, ומהלך כעושה מעשה דמי. דאס מיינט מען קען טייטשן די משנה צוויי דרכים ולכן קען מען נישט, מען קען נישט אויספירן אונזער איבעיא, ס'איז געבליבן א איבעיא. מען קען לערנען אז מדאורייתא וואלט ער נישט געמעגט יעצט עסן אדער ווייל ס'איז א אנדערע גפן, אדער ווייל ס'איז לאו כעושה מעשה. זאגט די הייליגע גמרא ובחמור כשהיא פורקת, פרעגט די גמרא, וואס איז די חמור עסט כשהיא פורקת? כשהיא פורקת? מהיכן אכלה? דאס הייסט, די גמרא פרעגט פון וואו וועט עס יעצט עסן? בדרך כלל איז אלס גייט בבת אחת, און גלייך גייט מען. רש"י ברענגט, כל משא פורקין בבת אחת והולכין. איז במציאות איז. עס איז נישט דא קיין, עס איז נישט דא קיין עסן דא. דאס הייסט אז ווען א מענטש איז אין א פעלד, איז אלץ ארום מיט עסן. אלץ איז עסן. יעדער לאזט אים נישט עסן לא תחסר. עס איז דא דא עסן, שאלה איז נאר פון וועלכע ער זאל נעמען, וויפיל ער זאל נעמען. מה שאין כן ווען א מענטש, ווען א חמור האט געהאט א משא, צוגעבונדן, א גוטע פעקל פון אויבן, האט עס געטראגן פון ראובן'ס שטוב ביז שמעון'ס שטוב, אראפגעלייגט ביי שמעון'ס שטוב. וואס הייסט, וואס הייסט זאל זאל עסן כשהיא פורקת? מען זאל זיך אוועק זעצן דארטן און זאגן ברענג א טיש מיט א מעסער און לאמיר עפענען אלעס עפענען און גיין אנהייבן עסן פון יענע מצה, ס'איז נישט קיין מציאות'דיגע זאך, די גאנצע מציאות פון לא תחסום איז געווען ווען ס'איז דא אפען עסן א גאנצע צייט ארום, ענטפערט די גמרא תנינא לה דתנו רבנן. ענטפערט די גמרא אימא עד שתהא פורקת, דאס הייסט כל זמן וואס די מצה איז אויף איר דארף מען איר לאזן נעמען פון דעם און עסן, און משפרקה דארף מען טאקע נישט, קומט אויס אז די משנה קומט אונז לערנען אז מען דארף לאזן עסן די בהמה פון פירות וואס זי טראגט, הגם אז ס'איז נישט לפניו, דאס איז די דין פון די משנה. לא תחסום שור בדישו נארמאל מיינט אז זי זעט עס. די משנה קען אונז זאגן אז א חמור בשעת וואס זי טראגט, יענע זאך וואס זי טראגט, הגם עס איז נישט בפניה, איז אויך די זאך ווייל זי האלט אינמיטן ארבעטן, דאס איז די יסוד פון די משנה. אבער נאכדעם וואס האט עס מפרק געווען, דעמאלס האט דעמאלס קען זי נישט עסן. תנינא לה דתנו רבנן, דאס איז א ראיה וואס מיר האבן געלערנט אין א ברייתא, חמור וגמל, וואס זיי זענען אפגעדונגען. אוכלים ממשא שעל גביהם, ובלבד שלא יטול בידו ויאכילם. דאס הייסט, אויב איינער האט געדונגען א בהמה פון א צווייטן, איז די בעלים טאר נישט מאכיל זיין די פירות בידיים, ווייל אין די איסור פון לא תחסום האט די תורה נישט מחייב געווען נאר צו לאזן עסן, אבער פשט איז נישט מאכיל זיין בידיים. אבער מען זעט קלאר אז זי עסט פון די משא וואס איז אויף איר. אבער ווי עסט זי אן בידיים פון די משא וואס איז אויף איר? אז עס שטעקט ארויס מוז זיין אזוי פיל אז זי קען. זאגט די הייליגע משנה אוכל פועל קישות אפילו בדינר, א פועל מעג עסן קישות פון די באלעבאס, ס'איז קישואים וואס האלט אינמיטן ארבעטן מיט דעם, אפילו א גרויסע סכום, דאס הייסט אז ס'איז ווערט א דינר און מער, אדער כותבת ואפילו בדינר, הגם אז ס'איז מער פון די גאנצע ארבעט, די גאנצע משכורת וואס ער דארף דא באקומען. פלאי פלאים. די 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 גאנצע זאך וואס ער דארף באקומען איז איז ווייניגער ווי א דינר, און ער עסט קיין עין הרע אויף אלע באקן, אבער דאס איז א חלק פון די היתר וואס די תורה האט געגעבן. זאגט די משנה רבי אלעזר חיסמא אומר לא יאכל פועל יתר על שכרו, תורה האט אים נאר מזכה געווען עד כדי שכרו, נאר דרש'נט פון די פסוק כנפשך, אזוי ווי דיין שכירות און נישט מער, וחכמים מתירין, איז ער קוקט אז זיי האלטן פונקט ווי די תנא קמא, די גמרא גייט פרעגן וואס איז די חילוק, ס'איז דא דריי שיטות, תנא קמא, רבי אלעזר חיסמא און די חכמים, וואס איז די חילוק תנא קמא און די חכמים, ביידע לאזן, רבי אלעזר חיסמא לאזט נישט. אבל מלמדים את האדם, ער זאגט מען מעג, אבער מען קען אויסלערנען די מענטשן שלא יהא רעוותן, ויהא סותם את הפתח בפניו. דאס הייסט, אז מען איז אים מסביר אז ער קען עסן יעצט אבער מען דארף זיין א שטיקעלע רואה את הנולד, חכם עיניו בראשו, דו קענסט גיין זיין א פועל און זיין א אוממענטש און עסן און עסן און עסן, ער הערט נישט אויף עסן, יענער איז ארויס מיט א הפסד, אויף די מינוט האסטו מרוויח געווען, אבער טו עס נאך איין מאל, איז ארויס אין א קול, רש"י זאגט דאס, קיינער גייט אים נישט נעמען פאר א פועל, דאס איז די טייטש פון די משנה, פשט אזוי, ווער וויל נעמען א פועל? מען איז אביסל מברר, הערט מען שוין אז אויב מען וויל מקיים זיין הכנסת אורחים מיט זיך דאס, קען מען אים נעמען, אבער א פועל איז נישט אזוי א פאסיגע זאך, איז איז פארלירט מען, ווען מען מיינט אז מען קען כאפן, דעמאלטס פארלירט מען די מערסטע, קען נישט כאפן, זאגט די הייליגע גמרא חכמים היינו תנא קמא, די ערשטע קשיא, ביידע לאזן עסן יותר מכדי שכרו, ענטפערט די גמרא איכא בינייהו אבל מלמדים, דאס איז די חילוק, די תנא קמא לית ליה מלמדים, ער האלט נישט אז מען זאל אים געבן די עצה, לרבנן אית להו מלמדים, אינטערעסאנטע זאך. וואס איז פשט לית להו מלמדים? ס'איז אזא מין, א מלמד פארשטייט מען, מ'זאגט אים א דרך עצה הוגנת. אבער וואס איז פשט אין תנא קמא וואס איז לית להו מלמדים? איז אין די ס'איז דא וואס זיי ברענגען, שיטה מקובצת ברענגט, אז מ'טאר אים נישט אויסלערנען. אט אזוי. וואס איז מ'טאר אים נישט אויסלערנען? נישט ווייל מ'וויל ער זאל אריינפאלן אין דאס. נאר מ'טאר אים נישט אויסלערנען ווייל מ'דארף אים לאזן עסן. ס'הייסט אזוי ווי אין בעלז האט מען נישט אויפגעוועקט נאר צום עסן אזא בחינה, ס'הייסט אזוי, מען טאר נישט זאגן פאר א מענטש עס נישט, איי נעבעך נעבעך וואס ער מאכט זיך אן מיט דעם, אבער דאס הייסט אז איך בין חוסם פיו. קענסט אים דינגען א מחנך, קענסט אים געבן צו עסן אנדערע זאכן, אבער און מצד הלכות פועלים קומען אים זאגן האלא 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 הער אויף עסן, הער אויף עסן, דו כאפסט נישט וואס וועט זיין מיט דיר, זאג נישט. הא? אנדערע מאל, נישט יעצט. זיי ווילסטו מחנך זיין מחנך א אנדערע מאל. אבער עס איז נישט ריכטיג אים צו נישט נישט לאזן עסן. יא. יא, אבער עס איז אנדערע ווילן לערנען די חידושים המיוחסים לריטב"א, אז עס איז שווער צו לערנען מען זאל אים נישט זאגן. זאגט ער די שאלה איז נישט, איכא בינייהו דא האט נישט געמיינט אז עס איז אמת א מחלוקת. עס איז נאר געמיינט צו זאגן אז דער תנא קמא האט נישט דערמאנט. תנא קמא האט עס נישט דערמאנט, האט די גמרא געברענגט אנדערע וואס האבן וואס האבן צוגעלייגט דער שטיקל, אז ס'איז בכלל נישט דא קיין מחלוקת. זאגט די גמרא ווייטער, איבעית אימא איכא בינייהו דרב אסי, דאמר רב אסי אפילו לא סכו אלא לבצור אשכול אחד אוכלו, האט אים געזאגט קום א טובה קום העלף מיר אראפנעמען דעם אשכול, שאלה איז ער וויל עסן יענעם אשכול וויל ער עסן. די תנא קמא האבן זיך געדונגען, תנא קמא די חכמים, תנא קמא לא זאגט אז מען מעג, עס איז נישט סתם יותר מכדי שכרו, ס'איז ס'איז די גאנצע, נע, ס'איז, יא, די חכמים זענען מתיר לאכול יותר מכדי שכרו, יא, ס'איז דא, ס'איז דא אמאל אזא מין בחינה, אז א באלעבאס פון א ישיבה האט גענומען איינער זאל אים העלפן אין די ישיבה, און יענער האט איבערגענומען די ישיבה. ס'האט זיך שוין געמאכט כמה פעמים. קום העלף מיר שניידן די אשכול, יענער האט אויפגעגעסן דעם אשכול. קום העלף מיר פירן די זאך דא, ער איז א שטערקערע מוצלח, ער האט איבערגענומען די גאנצע מעשה. איז תנא קמא זאגט, וואס זאל מען טון, טרוקענערהייט מעג מען, די חכמים לאזן נישט. זאגט די הייליגע גמרא, ואמר רב אסי, אז מען רעדט שוין וועגן רב אסי נאך הלכות, ואמר רב אסי אפילו לא בצר אלא אשכול אחד אוכלו, דאס איז דאס איז דער מימרא וואס מען האט פריער געזאגט בדעת חכמים, בדעת תנא קמא. די גמרא זאגט דארט האט רב אסי געזאגט, זאגט די גמרא פארוואס האט רב אסי עס געדארפט זאגן צוויי מאל, איינמאל האט ער עס געזאגט כמימרא בפני עצמו, איינמאל האט רב אסי מסביר געווען אז דאס האט תנא קמא געהאלטן, וואס דארף איך עס זאגן צוויי מאל, וצריכא דאי אשמעינן הך קמייתא, ווען מ'וואלט געזאגט נאר די ערשטע הוראה אז אז אפילו מיט אים געדונגען לבצור אשכול אחד מעג ער עס עסן וואלט איך געמיינט משום דלא איכא למיתב לקילעו של בעל הבית, פשט איז אזוי. עס איז נישט דא וואס מען לייגט דארטן אריין. נאכאמאל, ס'איז דא א חילוק צווישן די צוויי מימרות. איינער איז געווען אפילו לא שכרו אלא לבצור אשכול אחד אוכלו, און די אנדערע איז געווען אז מ'האט גענומען א פועל צו עוסק זיין א גאנצן טאג. אט אזוי. און די צווייטע מימרא איז אפילו בזמן וואס ער האט נאר בוצר געווען דער ערשטער עסט ער שוין. די ערשטע איז געווען מ'האט געדונגען א מענטש אויף איין אשכול. ער מעג עס אויפעסן. דאס איז געווען א מחלוקת תנא קמא מיט די חכמים, רב אסי אמר תנא קמא געהאלטן אז מען מעג. די אנדערע מימרא איז אז מען האט אפגעדונגען א מענטש אויף א גאנצן טאג, איז ער ער האט גענומען די רווחים פון דער ערשטע ערשטע אשכול, געמאכט א גפן, געמאכט א עץ, ער האט זיך מחיה געמאכט א לחיים. אה, אויף דעם זאגט די גמרא, דאי אשמעינן הך קמייתא, די ערשטע הוראה, אז ער מעג עס עסן וואלט איך געזאגט, דווקא אויף אזא סארט אופן מעג די פועל עסן בזמן מען האט נאכנישט געלייגט אין די כלים פון די באלעבאס, ווייל ס'איז נישט דא וואס צו לייגן אין די באלעבאס, משום דלא איכא למיתב לקילעו של בעל הבית. פארוואס? ווייל אויב די פועל מעג עסן, קען מען אים נישט מחייב זיין ער זאל ערשט אריינלייגן די כלים פון באלעבאס, ווייל אויב איך לייג עס אריין טאר איך נישט עסן, און די אייבערשטער לאזט מיר יא עסן, איז אויב אזוי פארדעם מעג ער עסן דארטן פארן אריינלייגן, ווייל ס'איז א סתירה מיטן מיטן עסן, אויב אזוי מעג ער עס עסן. אבל היכא דאיכא למיתב לקילעו של בעל הבית, אימא ליתיב ברישא והדר ליכול. אויב. אה? יא, ס'דא, איז אויב אזוי ערשט לייג, והדר ליכול. ואי אשמעינן בהא, און אויב איך וואלט נאר געזאגט די צווייטע וואלט איך געזאגט אז ביי די צווייטע מעגסטו עסן אפילו אנהייב, ווייל אם ירצה השם מ'גייט אריינלייגן די כלים, אביסל סבלנות נאך א מינוט, דאפשר לקיומיה לבסוף, אבל דלא אפשר לקיומיה לבסוף אימא לא צריכא, דאס הייסט יעדע איינע פון די צוויי האט א מעלה מיט א חיסרון. דארף ער זאגן ביידע איבעית אימא, אדער קען מען לערנען איכא בינייהו, די מחלוקת תנא קמא מיט די חכמים אין אונזער משנה, איכא בינייהו דרב, דאמר רב מצאתי מגילת סתרים מרב חייא וכתב בה, איסי בן יהודה אומר, געטראפן אז פון הימל האט מען אים מגלה געווען, שטייט א פארמעט מיט א מימרא, אז איסי בן יהודה זאגט כי תבוא בכרם רעך, וביאת כל אדם הכתוב מדבר, דאס הייסט, נישט נאר א פועל. יא, איז באמת שפעטער גייט די גמרא זאגן אז ס'מיינט נישט צו זאגן אז ווער ס'וויל קען, נאר ס'מיינט צו זאגן יעדער מענטש קען ארבעטן אין יענעמ'ס שדה און עסן בשעת וואס ער ארבעט, אבער על כל פנים ס'מוז נישט זיין מ'האט אים ממש אפגעדונגען. ואמר רב, ווי קען זיין אז יעדער מענטש וואס קומט דא אריין און ער ארבעט מעג אנהויבן עסן, לא שביק איסי חיי לכל בריה. פארוואס? ווייל יעדער איינער וועט אריינקומען און און ער וועט זיך מחיה זיין מיט א געשמאקע נאך ברכה. וואס וואס דארף מען טון כדי צו עסן? מען דארף טאקע ארבעטן, בסדר. אביסל ארבעטן אביסל עסן, און מען קען זיך צוזעטיגן צום געזונט, מיט אפעטיט, איז על כל פנים דער נושא איז א מחלוקת תנא קמא מיט די חכמים, תנא קמא האט געהאלטן אוכל פועל קישוט, ווייל ער זאגט די ווארט פועל מיינט ער דווקא א פועל קען, דאס איז שלא כאיסי, לויט די גאנג איז די תנא קמא מער מחמיר. די חכמים האבן געהאלטן, נישט געזאגט די ווארט פועל, מתירים ווער עס איז, יעדער איינער קען אריינקומען אזוי ווי איסי האט געזאגט. יא. ווייטער זאגט די הייליגע גמרא, אמר רב אשי, אמריתה לשמעתא קמיה דרב כהנא, און און דאס הייסט אזוי, איסי בן יהודה מיט וואס רב האט געזאגט לשבקות חיי, ווי קומט זיך א עצה געבן, ווער ס'וויל קען אריין קומען, סתם און ער ארבעט אביסל און ער עסט, ווי ווי ארבעט דאס? ענטפערט די גמרא, עס הייסט, האט רב אשי געזאגט, איך האב מציע געווען אז אפשר זאל מען טייטשן איסי בן יהודה'ס ווערטער דילמא באותין בסעודתם דעבדו ואכלו. מענטשן וואס זיי ארבעטן מיט די פירות, דאס הייסט, אנהויב האט מען אפילו נישט געוואוסט אז מען רעדט וועגן איינעם וואס ארבעט, אנהויב האט מען געמיינט אז כל אדם קען אריין קומען עסן, מען עסט, ברוך השם, איינער איז מודיע פאר די צווייטע, דארט איז דא א פעלד פון ענבים, כי תבוא בכרם רעך ואכלת נפשך, מען האט געטייטשט די פסוק כפשוטו, אזוי וואלט אויסגעקוקט ווען מיר האבן נישט קיין תורה שבעל פה. שטייט אין די תורה אז דו זעסט א כרם, מאך זיך מאך זיך היימיש, רוף דיינע חברים. אויף דעם האט ער געזאגט אז אפילו איסי בן יהודה האט נישט געטייטשט אזוי, רב אשי איז מסביר, דילמא באותין בסעודתם, דעבדו ואכלו. אפילו מ'האט אים נישט אפגעדונגען, אמר לי, האט רב כהנא מיר געזאגט, אפילו הכי, אפילו דער איז נאך אלץ אביסל שווער איסי בן יהודה, פארוואס? ווייל ניחא ליה לאיניש לאוגר אגוריה ונכתביה לפרדסיה, ולניתי כולי עלמא ואכלי ליה. דאס הייסט, א פועל, סוף כל סוף אפילו אויב ער האט געגעסן, האט ער מער געארבעט ווי ער האט געגעסן. מה שאין כן מענטשן זענען געקומען עסן, כאפט מען עפעס א שטיקל ארבעט דארטן צווישן איינעם מיט די צווייטע, אבער ס'איז זיכער אז ס'איז דא מער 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 א מצב פון א סעודה, איז פאר דעם איז נאך אלץ אביסעלע שווער דעם איסי בן יהודה. עד כאן.